Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái indi Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori Añárar Cáh Husén báiye Daktor Karuddin sáb loi hotá hoiyé, Rezauddin sáb loi hotá hoó, bout maincór loi hotábattá hoóde dahá za. Éçe risala yián íbattí dahá foittó de yá. Endilla endilla risala ekká de, siñçi ekká de lekíyaré añár comment or mazé diyé. Yiánor babote tuáñra kibábe sinta goijjó? Añárar koum to faní sára masór dilla óiye dór forar. Tóile manúic iínoré woton dóra dibolla, woton or mazé zai fare fán hók loi, zai fare fán hók loi, tái fare fán, Arkanor azadi, oinno oinno koumor dilla azadi. Añára ki ham goillé faiyum de? Tuáñra to, tuáñr báiyo, Okaruddin sábe yó, dase Mujahid Partyr hélaf. Rezauddin sáb, tuñí yó nize baze hoiyó, eçé Mokka Corifor mazé aiyaré, refugee ókkole hátiyar dóri no fare, tarattú sensitive beci óiye de, hétolla añára tará zero point ore zolai diyé de. Añára dase OIC r mazé dorhás mariyaré hénti habos ekkán niyalaiyí, niyalaiyaré Bangladecóre diyí. Bangladece dase beci bála dase añáráre mubarekbad diyé. Íin goillé Rohingya koum cánti faibo de né? Híin né Rohingya koumor azadi? Íin Cáh Husén báiyottú hoó foredde na. Añáráre to honikka hók loi no dibo, añáráre honó koume, honó dece zaiyaré Rohingya koumolla jan mal dáliyaré dase añárar hók añáráre de loi no dibo. Kintu duniyar itihásor mazé nái. Te Rohingya koumor hók Rohingyattú luwa foribó. Rohingya koumor cánti Rohingyattú luwa foribó. Rohingya koumoré Rohingyattú bana foribó. Rohingya koumoré Rohingya koume dase húddari banaibó de, gairot wala banaibó de, pawar wala banaibó de, izzot wala banaibó de. Íin koumor ham no né. Te yá tuáñra sensitive beci óiye buli hoiyaré, refugee ókkole hátiyar dóri no fare buli hoiyaré dase tuáñra ene ene boyan ókkol dódde, iínor mazé Rohingya koume hók faibo, azad faibo, Arkanor mazé niyaic félai faribo, azadi niyaic félai faribo né? Ó Rezauddin sáb, héen hoiyaré tuñí message goró, héen hoiyaré tuñí hétab goró na, muhátab gorí hotá hoó na, endilla tuáñrar mukóttu ze alfaz gín neillé, alfaz iínor mazé Rohingya koum de gulam bonibó de na, azad wala de no bonibó? Azad faiti de hámaha koum íbattú kurbani diya foré, hún diya foré, jan diya foré, mal diya foré, iín to Allar Rosule goijjé de ham. Te Allar Rosulor ham yián zodi añára no gorí de óile, tuáñra dhoóñr dhoóñr gíne zodi lamiyaré no goró de óile, koum íba azad keéne óibo? Azadir niyaic keéne félaibo? Te Rezauddin taráre hétab maró na. Tuáñrattú lombor ó asé. Tuáñra hoiyé faitar loiyaré Zoom conference gorí de héndilla goríyaré, video sáte muhátab gorí hotá iín hoó foredde. Koum azad óiye de ham, óiye de híyan de sáhaba keramor jomator ham. Koum azad óibo de, Islam azad óibo de, Islamor sáte zindigi gorí faijjum de, añára Arkanor zobinor mazé oinno oinno koumor dóilla añára azadir sáte soli fariyum de ham óiye de sáhaba keramor jomator ham, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarek ham. Allar poigambor foijjonto nobi óiyaré dase moidanor mazé lamiyaré ham yián goijjé, yián gorón sára tuáñra honókkán jinícoré ucit mani no faribá, tuáñraré no dhoraibo, tuáñraré dase zulum goríbo, tuáñraré inkar goríbo, hékarot goríbo, hínsa goríbo, tuáñra honó manúic uddá no, tuáñrattú honó jozba nái, tuáñrattú honó bahaduri nái, tuáñrattú honó akol nái, honó siyasot nái, tuáñra hodún lok fukor dóilla, januar dóilla hodún insán, en hoiyaré dase tuáñraré beca beci zulum ókkol goríbo, tuáñra kessú rakí no faribá Arkanor zobinor mazé no, hár zagar mazé. Tuáñra zodi e ham yián goríle, tuáñra foila cúrur mazé nizor zominor mazé niyaic félai faribá. Ducmon háthi zaibou goi, ducmon no tákibou. Híanoré be cúndor gorí en fana gorí dahá diyé de na, ainer dóilla gorí dahá diyé de na. Rosul sallallahu alaihi wasallame Mokkaré fotá loonor baade buthána muthána bekkín báñgi felaiyé. Mane Kaaba Córifor bútore bút accíl. Baade tuwaf goré de eçé sairó dhákottú de asé murti ókkol accíl, putula ókkol accíl, hín bekkúnoré báñgi, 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 zara zara gorí félaiye, báñgi baade de asé Hozorot Belal roziyallahu taala anhu uçiyaré, Kabar uore uçiyaré azan diyé de no né. Te tuáñra ham yián no goró de óile, tuáñra awwal háiye Islamoré ki gorí no faribá? Islamor sáte soli no faribá, Islamoré zinda gorí no faribá, tuáñrar fuaindóre Islamor sáte solai no faribá. Mosjid madrasa bañdí no faribá, Kuran kitab thikai no faribá. Ín bekkún Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de no né. Te añárattú ham yián gorá foredde no né, añárar koume de etókkal no goré. Te yá zodi añára no gorí de óile, añárar koum ibáre hone loibo, añárar koum ibá hoçé zaibo, añárar koume dec hoçé faibo, añárar koume azad hoçé faibo, añárar koum azad keén óibo, añárar koum de asé niyác, azadi niyác ibá keéngorí félaibo, ibá hátiyar dóron sára. Te tuñí de refuji ókkole hátiyar dóri no fare en hoiyó. Tóile tuñí Rohingya koumor hókolla, hók aibó de rasta yián dahó sé. Añára Rohingya ókkol 30 32 decor mazé así de bekkúne Lumio Rohingya Arakan State añára faiyum de híyanor demand asé. Yíanor demandor sáte hoó hotá, añára hondin faiyum de, añáráre hoóñtte Bormaye mani loibo de. Añára Arkanor zobinor bácinda de yían, zobin yían añárar de yían, Bormaye añáráre hoóñtte mani loibo de. Tuñí de tuáñra hátiyar dóri no faro hoói mana goijjó. E sensitive issue óiye buli hoiyar de asé tuáñra yaba tablet beci fella, sensitive issue óiye, sorof beci óiye, hoiyar de asé tuáñra zaga yíanore furai di felaila. Mane, toi ar Rohingya koumor hók, Rohingya koumor cánti, Rohingya koumor azadi, yián tuñí hátiyar dóri ar loi no fariyum, hátiyar dóron sára loiyum de añára, hoóñtte loi faribá de, hodin ba hodin laibo, hoóñtte di faribá de, tuñí demandor sáte hotá yián añáráre córut diyaré hoó sé, tuáñráre 10 din baade, 20 din baade, yáte 1 mac baade, 2 mac baade. Zin asóli nosóli Rohingya ókkol asé, hítara kucíc goijjé de, báfa sinta goijjé de ki óibo de yián. Añára hoóñtte decótta boniyaré nizor decór mazé azadir sáte zindigi gorí fariyum, azadir niyác ibá añára hoóñtte félai fariyum. E jinis yiánoré báfa sinta goríyaré ARSA tonzim ibá banaiyé de. Buzó báiyain? Hátiyar sára, mara moron sára Arkan no faiyum añára. Yián Allar Rosulor paigam, Allar Rosulor hotá. Allar Rosule zendilla hoiyé héndilla añára no gorí de óile añára bicí dhoóñr dhoóñr mujrim. Tóile jinis yián Allar nobiye goríyaré duniyar mazé deháiye. Imandar bono, húddari koum bono, gairot wala koum bono, gairot wala insán bono, baade añí goijjí de ham hín tuáñra goró, baade tuáñra sób kessú faiba. Zodi tuáñra ham yiánoré inkar goijjó de óile, tuáñra dec sára, woton sára, bewoton duniyar mazé dóra foraibá de. Mas zendilla fanittí loi félaiyóre kulor mazé illa mottor dór fora, tuáñra yó héndilla dór foraibá. En hoiyé de no na. Étalla hoóidde, ziín asóli nosóli Rohingya ókkol asé, e manúic híine, e tuáñr voice message yiána, risala, ceñçi yiánoré, endilla ceñçi yiánor dilla báfa sinta gorí, ARSA tonzim ibá banaiyé de. Tóile ARSA tonzim ibá Arkanor zobinor mazé kiyólla uiththé de? Yá hotá kuwar kamel agiyé de no niya. ARSA tonzim ibá uiththé de bana sirif Islamolla, Rohingya koumor hókolla, oinno koumolla no. Bana sirif Rohingya koumolla. Añára Rohingya koum faní sára masór dilla dór foradde ze honó zagar mazé, íinoré Fanire, masóre zendilla dórkar de mas ibáre loiyóre fanir mazé nala maille mottor cánti ói zagói. Te yá yó añára Rohingya koum bewoton bidecór mazé, oinno decór mazé, kempor mazé dórkar de híinore loiyóre nizor zominor mazé eribálla, rakíbálla, hókolla, hók híanolla, cánti híanolla hátiyar dóijje de.